Og það er Kristmundur blár og Björn Lukas rauður. Þannig að það er Kristmundur refsistir. Hann getur haldið áfram. Þannig að Kristmundur eitt aukasti. Bye.
En Kristmundur sigrar þennan bardaga með 12 stiga reglunni. 14-2. Þá var þetta sýningabardagi milli Sigurðar og Mareks. Þarna fékk Marek heilt refsistig. Þarna fékk Óli refsistig. Þarna fékk Marek refsistig fyrir að laga hlífana sína. Gott höfuspark hjá honum Marek, 3 stig fyrir þetta. Þetta virðist vera nokkur jafn bardagi hérna hjá honum. Þannig að fékk Marek refsistig fyrir að sparka lágt. Sigur og Óli refsistig. Come on!
Nú voru notað þrjú opið. Grafistu fyrir að detta. Refsistu fyrir að detta. Refsistu fyrir að fara út af. Það er báðir út á vellinum. Og þar alveg að fá þér báðir þessi stig fyrir það. Sigurður Óli sigrar þennan barta 15-2. Þannig að hann